Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya ya di channel tercinta. Nah, kali ini kita akan mengeksplor malam lagi ya. Dan barusan gak sempet ke record ya, baru permulaan ada kaget hewan gitu lewat pinggir. Oke guys, kali ini kita akan mengeksplor hutan ya. Kita berada di hutan sekarang. Dan untuk kalian tonton kelanjutannya, oke? Oke guys, kali ini kita berada di hutan. Wah, dan cuaca juga agak mendung ya, jadi saya gak akan lama-lama di sini. Oke, kita lanjut. Oke guys, kita lanjut ya, kita jalan. Ini kita lagi di kebun kapwa ya, kalau bahasa Sundanya. Kalau orang Sunda pasti tahu kapwa ya. Ini buah kapwa ya. Kita lagi di kebunnya. Dan sih banyak banget, pinggir-pinggir semua kapwa. Dan guys, ini mulai ya, mulai hujan kayaknya. Nah, ini dia. Dan guys, oke, bentar ya, kita jepret-jepret dulu. Ini arah yang kita akan jepret, oke? Jepret yang depan ya. Oke guys, kita lanjut. Kayak di sini cuacanya agak mendung ya. Dan mau hujan juga kayaknya, jadi agak khawatir mau hujan ini. Soalnya HP-nya HP jadul. Nggak pakai kamera juga. Dinda, makasih. Lonceng stay, makasih ya. Nah, ini pohon apa ya ini? Nah, di lokasi sekarang kita di pesisian atau di pinggir-pinggir makam ya. Ini makam, cuma ini memang pinggir banget. Kesananya itu kebun
kebun atau hutan. Nah, ini juga bisa-bisa salah paham ini. Ada bunga yang harum banget. Nah. Ada burung barusan. Ini bunganya harum banget kayak bunga melati. Ini bunga bikin salah paham ya. Oke guys, kita cek sekitar ya. Ngeblur. Kok ke arah sini ngeblur? Ada apa nih? Ngeblur? Enggak lagi. Oh iya guys, dan di desa ini juga, di makam ini baru kemarin ada yang meninggal ya. Cuma tempatnya bukan di sini, tapi di dalam di sana. Ini di sini harum banget ya loh. Duh, karena itu tuh bunga itu tuh yang putih nih. Bunga yang ini. Harum banget sumpah. Kayak harum melati. Oke guys, dan ini gerimis ya. Tuh. Gerimis, lihat ini gerimis. Nah, gerimis. Dan padahal ini ada bulan di atas guys. Bentar. Ada bulan di atas guys. Oh, ada bulan di atas tapi ini gerimis nih. Oh, gerimis guys. Jadi kita lanjut yuk. Sambil pulang, sambil cari jalan pulang. Ini soalnya agak gerimis ya. Di sana ada capung. Nah, ini pemakaman. Oh, gerimis guys. Kita pulang aja.
ya. Ya Allah. Oke. Ya Allah. Kok ngeblur. Ya guys ya. Nih, karena gerimis nih, kalau enggak kita lanjut. Gerimis kan ya udah. Makin. Ayo. Mari kode. Ada suara cerita enggak? Kayak yang kesakitan, kayak yang lagi. Kadangnya tak. Tak gitu lah. Darah dia. Kayak yang kesakitan, Bay. Tapi suaranya cewek guys. Suara-suara cewek yang kayak lagi kayak lagi disiksa, Bray. Tapi walau alam ya. Di walau alam. Dan barusan juga ada suara jatuh gedebuk dari sini. Tapi gak tahu apa. Tadi niatnya mau pulang, malah penasaran nih. Maka HP kita bukan HP anti air lagi, Bray. Ini ya tuh hujan guys. Kita lanjut aja ke tempat. Ya udah, kita lanjut pulang aja. Aduh, ini wangi. Wangi semerbak ini mah. Unggal-unggalan tuh karek kamu aja. Hah? Belum kena. Dia turun. Oke guys, karena kedengar dari jauh ya suara gemuruh hujan, jadi Gemuruh hujannya, Bray. kita pulang aja. Ini rusuh nih. Takut kehujanan di jalan, soalnya HP-nya bukan spek HP dewa. HP bukan HP. Kalau spek HP dewa, kita mah bodo amat aja. Nah, ini keranda yang baru dipakai buat potong mayat kemarin ya. Di sini beda ya boynya, Bray. Baunya beda banget di sini. Nah, itu ada bantal baru ya. Beda, Bray. Kita Di sini baunya, Bray. pulang dulu. Bukan bau bunga, Bray. Yuk guys, ini hujan. Ini sama gede. Gede. Alhamdulillah kita udah nyampe rumah ini. Ini hujan asli, kita dikejar-kejar hujan. Gimana Bang Sandy? Bang Udin. Hujan guys. Ya guys, halo. Aduh capek anjir, asli iya mah. Dikarenakan hujan ya guys ya. Jadi petualangan kita dicukupkan sekian. Capek lompat. Dan buat kalian jangan lupa like, comment, and subscribe. Jangan lupa nyalakan notifikasi. See you next game. Bye bye.